Neighbours. Na nid enw rhyw opera sebon o Awstralia, ond pobl go iawn. Ond pwy yw ein cymodog? Yn yr Hen Testament, roedd eich cymodog yn rhan o'ch llwyth, eich grŵp. Yn llyfr Job, mae'n cael ei gysuro gan 3 chymodog sy'n ymweld â fo yn awrau angen ac yn gwneud dim ond eistedd a chrio hefo fo ddydd a nos am 7 diwrnod. Ond yna, mae popeth yn mynd o chwith ac maen nhw'n troi arno fo. Yn ddiweddarach yn y Beibl, pan fo Iesu'n gofyn pwy sy'n gymydog, mae'n rhoi esiampl o Samariad, person o Samaria. Ac i iddewon cyfnod Iesu, y Samariaid oedd y rai i'w dirmygu, yr isaf rai i'w diastyru heb feddwl dwywaith. Ydy cymdogion yn cerdded heibio, heb sylw, neu a ydyn nhw'n dechrau perthynas, dangos cariad a ffurfio cymuned, lle mae 2 neu 3 yn dod at ei gilydd. Ond wedi i ni ffurfio'r gymuned honno, ydy croeso hael a diffiant i'w gweld yno yn glir, sef rhan hanfodol o'n cenhedlaeth i adeiladu teulu Duw. Sut wnewch chi ddangos haelioni at gymodog yr wythnos hon? Dduw pob haelioni a chariad, arllwys dy gariad arna i ac o mewn, a hynny heb y ffrwd heb drai. Arwain fi i rannu dy gariad gyda phawb ddaw ar fy nhraws, i weld bob person yn gyfarwydd neu'n ddiarth fel rhan o dy greadigaeth, yn gymydog i mi. Helpa fi i fod yn geidwad da othgariad, i ddangos croeso hael i bawb ac i geisio chwarae fy rhan yn fy nghymunedau i. Dyma fy ngweddi yn enw Iesu Grist. Amen.